Waitombu yabo gendererete lakini egento kiri magega obwoyo kuruba begete case kotini ikibono kiaria tiri mechano nanga bono obwoyo twabanyorire mutienyi uyu saba twachaka no mwaka twagenderera erinde twanyora mapato aria atakire chae nyingi ese factory aina ro nabwata kuri ese buying center ya kwana iguru y'ebiasara by'oburimi sanganyi ntogenderete biasara bya unoyo mintateba n'ekisirimtiri bire totaramentwa tokwira na mang'ana ya moyo agochere tutaita moyo ache mapema egera bali mbakonyegeke torete chae ngia asa mang'ana biasara bye chae na bali basoire ba siasa awunta mentioning batiga mang'ana siasa bakore siasa politics ya korusiko yo buri mwecha ekero tubugata maboli twaburi aba director baitu oyo bwete nkori yale kero kendi yons ke budaye abo women left or whatever aite isikali atoboli chikura chae lakini biasara bye chae atigana na birobyo undora mochani ngango etali chitundu bali munabona saa 16 bali etaka sakara kumuyete ngatokora mogomo ndubu ati mogomo ekyaire chae nero toketegemete nere fees nero tokonya chinjere jones so nale watch politicians nga keep away kurwa se biasara byo bole mwecha mokole siasa kando bole na intutole de biasara bitokonyera Geoffrey Ndega nyang'au umuremi usabi bitiri nyandengereria njina gotabegoro yo bole myo bwito ndoje ngambi ya bole sipokuwa jirakale go jana bona ritukorya igoro arentete masakara gupini chitundu bari butuko agotebanga gochakira tare moja echaete toru abari mibanya ndengeri bagotebanga echae nere gotoru mambia echa sobonge naende chae tetagetiriberera igobono atete chikura tigari gichikura asoboronge ande ngeno twagotebanya ne chusiringi chiri chiro chibere KDT etigete akor etomente 108 umuremi na mbeyemo nare gotebanga ekemeri gaito gokire open okenge ntakana ntobwati any cash club apart from which mauga na asirete ne imeri binde bigasira entakane yego ikatonyerende because nere kogera abana baitu basoma nabona ngo pongesa management yesengenjo yake akenye bachaki ali mate nsemo ya nyamusi ya satellite egere igorwe egere eimburu bwa mangano burimi bwaitu asesoni yaito yaitigo liberandi ali arorekano nabo ngopongesa mu director ito charo nyanja mekiara naenda akaisaransa naba chairman agakora umuchandoria yakera abantu bagucha batebererania abako begendekia so ndoka netia masikani asabara ibaro nondoka netio boraye kero botagitandons ebe nabana siasa bakurie bintu binde byonse kanyachinga kichao chike oboremie botete borendwe because nentakana abantu baminto mokorengera limwanje ntakana nendo muntanye betegete oro muntu ko beteng ntakane getego yakura tware gosorora igana ende ingana yane yo moerio obwoyo gobwaga achire mapema June the end egento bananke 28 27 obwoyo bwaikire factory twataka kubeka obwoyo mugondo omusimu omuyekere embulero bono gwetani go ekere myaka gete igete abantu baringe supply bakabana mbaengererania bakaire bina kotini bakadire yo obwoyo yabeire delay ngaki yonse ekere tokoreta ruo obwoyo bo December gegwa approach January yero murakera ntori gokonyeka because July yeye paka wika December gokonyora anga chikiro chito nchiri production tekora tigendo kiek for you muteyo bono torigetinga ba director ba gotokonya na management na KDDA kwa jumla obwoyo bwaito boirane nomo bwachicha June gego chikoera bwaba supply July the August igano okora chi balance iga so that nario ekemeri ekera nyara gutwara oborito